Yakin-yakin ja pian di antara syariatnya mahilangi pembenci-pembenci, baik pembenci di rumah atau pembenci di dagangan, nang kadang kada ada orang-orang jahil, orang-orang usil, orang-orang nang ada hasad iri dengki, maandaki pembenci-pembenci di rumah atau di toko dagangan dan usaha kita, itu salah satu caranya membuangi. Pertama, pian ambil banyu tiga butul, bacaakan burdah, mahadap kiblat, pian baudu baca surangan. Bila kada bisa membaca burdah, minta bacaakan lawan urang. Bacaakan burdah, tuntung, sudah tiga butul, simbur di dagangan pian. Iktikatakan hati, burdah itu salawat lawan Nabi. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika sidin berdagang membawa barang dagangan Siti Khadijah, sidin membawa untung nang banyak, hujungan nang banyak, penuh dengan keberkahan. Maka orang-orang nang badagang tu nah, simbur pakai banyu burdah. Bila nang dijual tu makanan, bajual gangan, buati banyu burdah tu dalam gangan nang pacangan pian masak. Jadi nang memakan gangan pian beberkat. Ini hanya memberi berkat lawan masyarakat. Nah, bagus kita. Burdah. Baguru Sekumpul haja menyuruh kalo, bila kita nukar rumah hanyar, bacaakan burdah di rumah itu. Bila kita betajak rumah, bacaakan burdah di sidin di rumah situ. Maka nang kada baik, nang kada baik tu bukahan dengan berkah salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudah, hari pertama pian bacaakan burdah, niatakan dengan berkah salawat burdah, dagangan pian laris, nang kada baik tu hilang. Hari kedua, pian ambil pulang banyu. Nang bagusnya banyunya tadi banyu di sungai. Tadi banyu tadi nang burdah tadi banyu bibas nih. Ini banyu di sungai nang larut, nang mengalir, jangan dalam sumur. Ambil banyu dalam sungai, di sungai nang mengalir tadi, sabutul kah, tiga butul kah, tasarah haja. Bacaakan pulang, duduk pian mahadap kiblat, bacaakan surah Bismillahirrahmanirrahim. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم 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 ترميهم. Itu diulang sampai 11 kali. Tuntung, ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Tapi ketika pian membaca ترميهم 11 kali tadi, niatnya maulang-ulang ayat Al-Quran. Jangan niat menambahi ayat Al-Quran pian. Kada boleh ayat Al-Quran tambah-tambahi, niatnya maulang. 11 kali, tiupakan ke banyu tadi, simburakan ke dagangan nang pina ada kecurigaan diandaki orang-orang nang kada baik, daun tiga kah diandaki orang, tulang babi kah diandaki orang, banyu imbah mati, orang mati kah diandaki orang, kain kapan kah diandaki orang, macam-macam. Pokoknya nang kada baik tuh, pian simbur, maka menurut ulama ahlul hikmah, ketika pian simbur itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kemuliaan ayat Al-Quranul Karim akan memberesihi nang kada baik-baik tadi. Rumah kah, dagangan kah? Dua hari dah nih. Hari nang katiga, ambil banyu. Banyu ngapa? Ketika banyu hujan, tanai. Jangan mananai di benturan. Tu tai cacak, tikus, kuduk turunan situ. Di tanah lapang. Nah, di tanah lapang. Ambil banyunya, bacaakan surah Al-Fatihah 41 kali. الفاتحة لما قرئت له. Surah Fatihah itu akan mengabulakan hajat orang nang meniatakan ketika membacanya. Napa hajatnya? Tasarah haja pian. Ya Allah, ulun baca surah Fatihah ni mudahan dagangan ulun laris manis, ulun banyak bahujung. Jangan lakas habis, cuntan urang kena. Amun lakas habis, cuntan urang. Mudahan dagangan ulun ni beberkah, laris manis, tambah usaha ulun di mana-mana. Fatihah 41 kali, tiup. Kemudian hanyar tambahi surah Alam Nasyrah tujuh kali. Niat hati alam nasyrah, mudahan urang nang cangang ka dagangan pian, hatinya tabuka, handak manukari, dan jangan cariwit. Ya kalo, manukari, manukari, mau cariwit, tapah jua ngitu kena. Jangan banyak manawar. Lam nasyrahnya tujuh kali. Amun sanggup 41 kali, malah bagus. Surah Alam Nasyrah. Nah, tiga ini gin dulu. Insya Allah dagangan pian berkah. Nang mana bedagang, nang mana kada bedagang, terserah ai. Nang mana misalnya jadi pejabat, niatnya bisa ai pian mengatur niatnya tadi. Nah, ini mengambil berkah dengan ayat Al-Quranul Karim. Tiga malam. Kenapa yang pertama banyu burdah, banyunya bibas? Kenapa? Kenapa yo? Karena banyu napa haja dengan berkah salawat akan berkah. Bahkan bila yakin banyu nang dibuati urang racun, bacakan salawat, racunnya tidak akan jalan. Asal yakin. Mun kada yakin, jangan. Ini baca salawat, anu, Baygon dikinum, mati. Ini menantang ngarannya, ya kalo. Kenapa nang kedua disuruh banyu sungai? Sungai itu kan larut kalo. Nah, sakira larut jua nang kada baiknya, lewat nang kada bagusnya, bukah inya. Nah, kenapa nang ketiga disuruh banyu hujan? Karena banyu hujan itu suci dan mensucikan tanpa ada nang lainnya, langsung dari langit. Kenapa? As-sama qiblatud du'a. Langit tu kiblatnya doa. Makanya orang berdoa nang kaya ini. Dan banyu hujan itu penuh dengan berkah. Diberikan Allah Ta'ala berkah. Alangkah bagusnya, alangkah bagusnya itu banyu tadi disimbur dan dikinum sadikit atau ditampungasakan. Tadi kan jar ulun tiga botol kalo, boleh jua digabung. Banyu biasa nukar banyu aqua nang kaya ini sabotol, banyu sungai sabotol, banyu hujan sabotol. Jadi pas tiga botol. Ya kalo, katiga kalinya membaca nitu. Lalu nya betakun guru-guru ja, napa? Ulun ni membaca bisa ai guru ai ja, cuman asa kada yakin ja, kabul kada, kabul kada, kabul kada. Bila hati pian timbul kada yakin yang demikian, maka ujar guru ulun, maniup banyunya jangan pakai muntung, tiuplah pakai hidung. Kaya ini, kaya itu. Jangan lawan hingus-hingusnya. Kanapa maniupnya pakai hidung, jar ulun, guru? Karena jar sidin mungkin haja muntung kita ini kada kabul karena ada dusa di muntung. Bisa dusa dusta, dusa macam-macam lah di muntung, tasambat urang, tagibah urang, tapitnah urang, tapandir orang. Ini di muntung ini bisa badusa. Kalau hidung, inya kada bisa nyambat urang. Lalu hidung kada badusa jar sidin, dihambusakan napas nang liwat hidung, insya Allah, Allah kabulakan. Pian jangan memandang piannya, amun mandang kitanya banyak dusanya, lalu kada mau pangabulan. Tapi pandang nang pian baca. Burdah nang pian baca, Allah kada memandang kitanya, tetapi Allah memandang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Surah Alam Tara Kaif itu ayat Al-Quran, ayat yang penuh dengan sejarah tahun gajah ketika tentara Abraha menyerang dari Yaman ke Mekah, ingin menghancurkan Baitullah. Allah kirimkan burung ababil yang menghancurkan kezaliman, yang menghancurkan kebinasaan. Yaitu nang kada baiknya hancur. Surah Alam Nasyrah, Insyirah, surah Al-Fatihah, Allah memandang apa yang kita baca daripada kalamullah. Kita pandang kalamullahnya. Apalagi pian saban minggu menggawi nang kaya ini, insya Allah yakini haja bagus dagangan pian, bagus usaha pian. Ma ja guru lih jar. Kabul jua kah jar amun aku membaca. Mun sudah baniat kada kabul. Baca, baca ha, urusan kabul kadanya itu hak Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang panting pian baca. Ada haja tuh kena hikmah berkah dari ayat Al-Quran yang kita baca tadi. Nya ampun maaf, Kadangkala orang merusak dagangan kita, usaha kita itu dengan kata-kata mayat.